Limfiliba kakhulu ikamva lomkhweli ibhayisikili uNicholas Dlamini lokuba angathabatha inxaxheba kwimidlalo ye-Olimpiki ezakubanjelwa eTokyo kulonyaka uzayo emva kokuba ephuke ingalo ngexesha exambulisana nonogada bepaki yaseTable Mountain eKapa. uNicholas ebeneminyaka engama-24 ebeyinxalenye yenkqubo yeqela leqhubeka isithuba seminyaka embalwa yaye benethemba lokuba ngenye imini uyakumela ilizwe lakhe kwi-Tour de France. Sesi senzo senkohlakalo esibeke ikamva likaNick Dlamini emngciphekweni yinkweli bhayisekile ephekwe kweli yokuqala emnyama ukuphumelela ukhuphiswano izihlandlo eziliqela kweli nangaphandle. Esi siganeko sivuse umnyele kwinkweli bhayisekile. One would think that a ranger that is being trained on this mountain would be well versed in conflict management, because this certainly was a conflict, and they should be the ambassadors for the sandparks, not the aggressors. This mountain is an icon throughout the world, and if this is the way people in the world see how we treat people that for a minor offence is going to be treated, I think we're going to lose this whole situation of being the wonderful city that Cape Town is. Indaba zokubetha ukaDlamini zinwenwe okomlilo wamadlelo zisothusa abo bamaziyo nabangamaziyo. We got this news through social media. It came through very quickly from a lot of people that were angry about this whole incident happened, which was totally out of hand. It should never have happened. uDlamini ngoku ulwela ikamva lakhe kwisibhedlele siseKapa akacaci ukuba uza kuba nako ukuthabatha inxaxheba kwi-Olimpiki nakwi-Tour de France kusinina.